Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, etia etu NSC FGM laga group alag alag bishi hoi jaise. Ki nimite eneka ulai jaise? Etu kunba laga mindset etu galti howa para etu bi ulai kena ja laga etu bi moi dikhibo parise. Aru moi etia ekta moi request kuri ase, kon kon manu Naga political principle, Naga political truth tate para ulaise, apuni khan aru wapas ahibi na. NSC FGM etia group bishi thaka, apuni khan ekta kuri lobi na. Enaka ase koile toh Naga manu laga political issue, Naga political case etu aru bi strong jabo naki, moi etu bhabi ase. Kila mane Naga manu laga mandate, Naga manu toh tate para he shuru kurise. Naga manu toh NSC FGM etu tate he khara kuri kene Naga manu laga political rights etu fight kuri kene ahise. Etu para etu group tu alag alag thaka khan, apuni khan nijor laga rights etu chari kene, poila Naga manu kote shuru kurise, ki lobo nimite Naga manu etu kadam uthaise, ebar etu bhabi loi kene nijor laga poila laga Naga manu laga footprint te ahi jaile, etu bi moikhan strong uthibo, moi etu bhabi ase. Public manu bishi manu bi apuni khan laga piche te khara kure. Hoilebi apuni khan laga bhitor te enaka bhanga bhangi, khushi khushi jaga te keta ke bishi ase, bishi hoise. President kiman ta ase? Self appointed president bishi hoi jaise. Self appointed kilonser. Enaka misa misi 20, 30 manu thakile ekta group olai. Enaka bishi hoi jaise. Etu tu constitutional nahoi. Apuni khan etu Naga constitution, rules and regulation etu purise na nai? Yazabo kote thakise? Rules and regulation kote thakise? Apuni khan etu purise na nai? Tate toh khushi khushi etu elect kuribo napare. Hoilebi etu tata hoho parliament tate he president hobi. Enaka kilonser alag alag etu khan elect kure laga etu likhi kena ase. Apuni khan rules and regulation follow kure na nakure? Ebar etu bi sabi na. Nijor laga party 20, 30 majote keta ke appoint kuri de. Chief of Army, C-in-C, etu khan appoint kuri de. Etu tu unconstitutional ase. Nijor ke jani lobi. Enaka rasta alag alag te bira nimite Naga manu laga mandate, Naga manu laga mon di kena ja, etu khan sob hara jai ase. Poila Naga manu etu tax, maintenance alag alag dia khan bi sob khotom hoi jai ase. Hoilebi judi apuni khan etu regroup kuri loise hoile, poila Naga manu kote stand kuri kene thakise, tate aru bi ahi kene ekta kuri loise hoile, etu bi ekdom strong uthibole chances bishi ase. Aru public manu bishi manu etu piche te khara kura etu dikhi ase. Kila mane etu tu hosa laga foundation laga ekta group organization ase, ekta government ase. Etu para moi again and again request kuri ase, kon manu tate para olaise, aru etia NSC FGM group alag alag, nam alag alag, president alag alag thaki ase. Etu khan bi ebar charibi na. Enaka olai na thakile lifetime bi Naga manu ekta kuribole naparibo. Hoilebi first etu kon ama ase, kon baba ase, etu mon milai kene etu piche te dusra khan ke aru convince kura etu nahoile tu ketia bi etu naparibo. Moi etu Naga political truths, Naga principle etu koi kena aha time te, etu apuni khan namili kena thaka, tate moi bishi kamjor pai jai. Moi apuni khan ke support kura etu bi nahoi. Hoilebi Naga political truths, principle kote ase, etu he support kuri kena jai. Ena kuri kena ja time te, etu moi ke bishi manu bi against kura. Apuni khan etu bhangi na thaka nimite, bishi moi ke against kura moi etu pai kena ase. Etu para Naga leaders, NSCFGN leaders khan kiman group thakise ulaise. Apni khan ekbar meeting call bi kuribi na. Kile naparibo? Nijor Naga manu hi ase. Tate kotha milabi na. Ekta choto moto jaga te ekjon ekjon ke biya pai kena alag thaka, etu bishi biya ase. Short temper, etu bishi danger ase. Dubar tinbar bhabi kena ki ki hoile bi decision lobo lage. Ekbar gussa hoi kena decision loile, etu laga result ekbar bi etu ketia bi etu bhal nahobo. Etu nimine Naga leaders khan aro bi bhabi bhabi kena, mon bikhale bi apni khan ekbar bhabi kena nijor laga rights etu charibi na hoi kena, moi aji etu ekta NSCFGN leaders group alag alag thaka khan logote etu ekta request kuri ase. Last time moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Apuni laga naam, apuni laga language, apuni laga kotha etu napahoribi. Kile mane apuni etu kobole napara hoise bole, etu pahori hoise bole toh nijor ke pahori nishina. Apuni kon ase manu najanibo. Etu nimite etu moi promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalim.